Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na. Yog koj tab tom nrhiav yuav life insurance tuav pov hwm rau koj, koj niam koj txiv los yog koj cov me nyuam, kuv yog Zoo Thoj yuav pab tau koj. Kuv muaj ntau hom company uas yuav txais txij li tus me nyuam yug 15 hnub mus txog cov muaj 89 xyoo, cov hluas cov laus, tsis muaj mob cov muaj mob, xws li ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj, xav yuav rau qhov tsis kuaj los tau, cov ho muaj mob loj xws li mob raum, muaj teeb meem plawv lim ntshav hloov raum, hlab plawv txhaws, mob stroke mob cancer, hlwb tsis zoo, mob tes taw vwm los kuv tseem muaj cov company txais tau koj. Kuv muaj license rau ntau lub state, muaj ntau hom plan term, universal thiab whole life. Cov policy uas koj twb yuav ntev los lawm es koj xav hloov bank account chaw nyob beneficiary, tswv tshiab, ntxiv me nyuam, tso thiab tshem npe tawm thiab pab koj claim, hu rau kuv, yuav pab khuaj dawb rau koj ntawm 651-278-0274. Nyob zoo na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tij laug Tsav Vaj yog ib tug kwv tij Hmoob nyob Minnesota, nws kuj yog ib tug txawj ua hniav thiab. Ces yog li ntawd nej leej twg ho xav tau ib tug hniav, ob tug, peb tug los yog ib lo hniav coj los mus luag thiab los tawb me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv los nej hu tau rau tus xov tooj 651-262-4963 na. Yawg Tsav Vaj ntawd nws hais rau kuv li no lawm, nws hais tias yog nej leej twg ho tuaj mus pem Minnesota muaj hauj lwm tseem ceeb nej tuaj nyob pem, nej ho xav tau ib tug hniav ob tug hniav tej no xwb los nej hu rau nws 651-262-4963 es nws yuav ua rau nej no na. Tej zaum nws siv li ib ob xuab moos xwb no. Dhau li ntawd nws kuj tau ua cov hniav no ntau zaus lawm, ces yog hais tias nej leej twg tuaj rau pem nej ib txhia twb tuaj dua lawm los tib yam nkaus thiab. Es nej hu xov tooj rau nws yog 651-262-4963 na. Nyob zoo na tsoom niam tsoom txiv thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws. Zoo siab peb rov qab los sib ntsib nyob hauv YouTube. Kuv yog Doctor Vam Huas, kuv yuav los tham txog cov teeb meem thiab xwm txheej nyob rau hauv lub ntiaj teb no rau peb na. Ces yog li ntawd lub ntiaj teb no no ces kuv los tham me ntsis li no, nqe ib no na, nws hais tias The US consult with allies about North Korean troops in Ukraine. Yeah, Amelikas tau mus tham nrog Amelikas cov phooj ywg 57 lub teb chaws hais tias tsam no peb yuav ua li cas kaus lim qaum teb cov tub rog tuaj nkag rau hauv Russia no lawm no, ces tuaj tua Ukraine no. Ces nws hais tias it will be a danger no txhais tau tias nws yuav ka das heev no na, ok. And lawv hais tias it will be highly no, ok. Nws will be very danger thiab nws yog ib qho uas highly sensitive, highly concerned development. Txhais tau hais tias qhov uas kaus lim qaum teb cov tub rog nyob nrog Russia nws tsis yog ka das xwb, lawv sawv daws txhawj xeeb tib si lawm no na. Ok, ces nws kuj yeej muab tham meej meej li ntawd ces lawv Russia yeej muaj chaw siv cov neeg Kaus Lim mus tua tom uas Kursk na, ces yog ntawd peb mam ntsia saib ua cas. Ces lawv hais tias nyob rau hnub Monday lub 10 hli ntuj hnub 21 ntawd Amelikas, Kaus Lim Qab Teb, UK, ces lawv sawv daws yeej tau los mus tham ib lwm tag lawm. Ces lawv los mus muab ib tawm ib qho kham tuas rau Russia hais li no. Nws hais tias US, South Korean and UK want that no, Russian will have a high price to pay. Ces npaj no lawv tsis yog muaj, ces lawv yuav muaj high price rau Moscow to pay na, yog ntawd na. Number ob no los tham txog NATO. NATO no ces koom haum NATO ces lawv hais no, Russia na, Russia summon the Germany ambassador over no na, over NATO Baltic comment. Ces npaj no hais li ntawd no ces Germany thiab lawv los mus tham txog qhov hais tias tam sim no lawv cov xa mas xiv NATO kuj qhab nyaim mus rau ntawd ces lawv muaj teeb meem nrog rau Russia na. Ces yog ntawd hnub Monday lub 10 hli ntuj vas thib 21 ntawd lawv thiaj li tau caw uas, lawv thiaj li, hnub 22 na lawv tau caw uas Germany tus thuj mus pab thuab na. Vim hais tias lub 10 hli ntuj hnub 21 mas Germany tau los mus xab lwm xab loos hais tias nws yuav boost defense assistance rau Baltic state, ces txhais tau tias nws yuav pab riam phom mos txwv mus rau cov teb chaws uas tsis tau ua xa mas xiv hauv NATO tab sis nyob rau ntawm Baltic state, es tshwj xeeb yog lawv cov muaj ciam teb npuab nrog rau Russia thiab Belarus no na. Ces tam sim no lawv caw kiag mus hais tias koj txhob pab riam phom mos txwv rau cov teb chaws txom nyem teb chaws pluag no na, coj mus pab thuab li ntawd os. Number peb no tham txog Hezbollah nyob rau Lebanon ntawd, lawv tus Health Ministry tau tawm los tham hais tias Israel tau tua lawv nyob rau hnub Monday 10 hli ntuj vas thib 21 nyob ntawm ib cheeb tsam lub tsev hoo maum. Nej twb pom lawv hais tias cov uas nim no Hamas ntawd tho tuaj mus ces nyob mus nyob hauv lub qab hoo maum hauv na, mus ua chaw ua khaib thab ham nyob rau hauv, ces muaj ib lub qhov rooj nkag sab no tawm sab tom no tib si. Ces hais li ces Israel tua ncig lub hoo maum, tsis tau tua kiag lub hoo maum tab sis tua ncig lub hoo maum, ces ua rau cov neeg tuag 18 leej ho cov raug mob coob kawg nkaus thiab muaj plaub tug ntawm cov tuag tseem yog me nyuam yaus thiab no na. Ces lawv kuj hais tias lawv cov uas nim no nyob rau ntawm Lebanon ntawd nws kuj tua ob qho chaw ntxiv thiab, ua rau neeg tuag txog ib qho no kaum tawm tus tib yam nkaus thiab no. Ces tsov rog Israel mus rau hauv Lebanon tsis me na, loj na, ok. Number plaub no los tham me ntsis txog Palestine, hais tias Palestine no ces lawv muaj ib qho chaw es lawv tso dej na, rau hauv lub xum ua phoj nyob hu ua uas nim no Jabalia refugee camp no, ces nyob rau ntawm Northern Gaza no na. Ces fais Israel tau tua tuaj mus rau ces hais txog hnub Tuesday, ces dej tu tag nrho, tsis muaj dej siv li. Ces cov qhauj uas tham hais tias Israel muab tua dej tu tag thiab neeg tawm tsis tau no ces yog UN no na, hais tias UN muaj ib lub main agency nyob rau tid, ces nws tham li ntawd. Tsis tas li ntawd los nws tseem hais tias nyob rau khej uas Northern Gaza no ces cov tshuaj na lam lias yeej tsis tau tshuaj nkag rau hauv los tau 18 hnub no lawm no. Ces lawv tseem yuav loob qhaum saib Israel puas yub yeej tso rau lawv lam lias tshuaj rau pem no lauj. Ces yawg uas Antony Blinken mus tid ces kab tias lawv muaj sij hawm complain cov no rau lawm. Number tsib no los tham me ntsis txog rau hauv Ukraine. Nyob rau hauv Ukraine ces lawv yawg Zelensky los mus tham me ntsis hais tias tam sim no mas nws yeej pom hais tias fais NATO mas ua li cas los yeej yuav pub Russia los mus nkag ua xa mas xiv NATO. Tab sis tus uas yuav tsis teb yes los no sai sai no no mas yog Amelikas no, ok, yog tim Amelikas thiab no. Ces Ukraine mas Ukraine xav hais tias yog Ukraine tau nkag ua xa mas xiv rau hauv NATO ces guarantee hais tias Russia no yeej yuav tsis tua nws thiab Belarus nkawd na. Tab sis mas yog hais tias NATO tsis txais Ukraine ua xa mas xiv rau hauv no ces vim Amelikas tsis pub NATO txais no ces ntshai Russia thiab Belarus nkawd yeej tseem yuav ua rog rau Ukraine ntxiv no na. Number rau no los tham me ntsis txog rau ntawm Russia. Russia no mas lawv los sau hais tias Russia is pushing for a new world order. Tam sim no Russia muaj ib qho new world order agenda lawm no na, qhov pheem tshiab lawm no. Mas ntawm new world order agenda no no mas nws hais tias muab coj los xab nawm nkag rau hauv BRICS lub caij lawv sib tham 10 hli ntuj 22 txog rau 24 no na. Ok, mas nws hais tias nyob rau ntawm uas hnub 22 ntawm lub 10 hli no, Russia txaus siab nroo lawm mas nws pua kav pes liab txais tos tag nrho cov nom tswv tuaj koom BRICS sib tham nyob rau pem Kazan hauv teb chaws Russia zaum no. Dhau li ntawd mas nws hais tias muaj cov organization thiab lawv sawv daws yuav maj mam hloov zuj zus los rau kas phav thab nas, lawv cov teb chaws uas lawv phav thab nas ntawd na, mas Russia muaj qhov pheem li kuv hais new world order no, mas yuav coj los pub rau lawv sawv daws siv mas kom lawv los mus loj hlob ua ib co the world most powerful nation no. Ces npaj no lawv muaj new world order tshiab tawm tsam Amelikas lawm os. Number xya no tham me ntsis txog Turkey. Turkey no mas tam sim no ces nws muaj ib lub thab nab qhas mas nws ua lag luam nkag rau Iran. Ces lub thab nab qhas no raug Amelikas foob na. Ces yog li ntawd ces nws tuaj mus poob kas lub no ces nws hais tias tsis pub foob no. Tab sis mas los txog rau nas this xub thaib ces xam txiav txim peb tauj xum hais tias, yep, vim nej lub thab nab qhas mus nyob rau hauv Iran thiab ua lag luam rau Iran, nej lab maj Amelikas cov sanction ces peb tauj xum tsis pub nej ua li ntawd no ces txhais tau hais tias tam sim no mas Turkey haj yam yuav ntxub Amelikas ntxiv no na. Rau qhov Turkey twb yog ua lag luam rau Iran ne ces yog yuav nyuaj ntxiv. Number 8, los tham txog Iran. Hais txog ntawm Iran no mas nws kuj los tham me ntsis li no hais tias tam sim no mas Iran tias phob yuav los mus fwv xob tub rog sib tua nrog rau lub teb chaws Saudi Arabia. Tab sis nkawd cov tub rog fwv xob sib tua no mas nkawd yuav mus fwv xob tua nyob rau tim Thaj Les Dees los yog Red Sea no na. Mas nws kuj yog thawj zaug vim hais tias ntau xyoo los lawm mas txij xyoo 2016 los rau tam sim no mas Iran thiab Saudi Arabia yog yeeb ncuab, tab sis los txog rau ntawm 2023 no mas Suav kuj mus muab nkawd rov qab los ua phooj ywg. Ces tam sim no no ces Iran ho muaj cov Houthi mus las nyob rau tid ces nkawd yuav mus fwv xob tub rog sib tua nyob ze rau tim lub Thaj Les Dees ntawd no na. Number 9 no tham txog Venezuela, hais li ntawd ces lub teb chaws Venezuela thiab Nicaragua kuj yog ob lub teb chaws uas pom hais tias Vietnam taug lawv tus thawj coj tshiab ces nkawd kuj tau congratulate nrog rau tus new president nyob rau hauv Vietnam na. Mas yawg uas nim no Maduro kuj tau sau ntawv tawm hais tias thiab xa cov lus tseem ceeb tseem ceeb mus hais congratulation rau Vietnam tus president. Ces nyob rau hauv Nicaragua los tib yam nkaus na, lawv lav thab npas tau sau ntawv mus congratulate Vietnam tus new president no. Xub thaib number 10 no tham me ntsis txog Israel. Israel no ces nws hais tias Israel is continuing to strike in Lebanon and northern Gaza. Ces lawv busy na, lawv tua qaum teb Lebanon, qaum teb Gaza thiab hauv Lebanon hnyav kawg nkaus. Nws hais tias nyob rau hauv Lebanon ces lawv tua yawg Hashim Sadidi, tus no yog ib tug possible lawv yuav coj los mus hloov rau yawg uas ua tus thawj coj rau hauv Hezbollah, los hloov yawg Hassan Nasrallah no na. Ces tus no mas yog ib tug uas Israel tua lawm ces tam sim no tus yawg tshiab uas kuv hais rau nej hais tias nws lub niag npe hu li uas Rashid no puas yog no, Safieddine no, tus no mas thiab tus yawg uas Assad Nasrallah no, tus no mas yog cousin no, yog muam yug nus yug no, ok. Ces yog li ntawd ces Israel tua tau lawm ces Benjamin Netanyahu thiab Antony Blinken nkawd tseem sib ntsib. Blinken hais rau Israel hais tias peb Amelikas txoj kev phooj ywg nrog rau nej ruaj cuag xuas ciaj toog ciaj hlau tais na no na. Ces qhov ntawd tseem yog lawv qhov hu ua ironclad commitment no, tseem commit li ntawd. Es kuv muab tham li no rau nej sawv daws. Es nyob zoo nej, peb mam sib ntsib dua rov qab rau tag kis tsov rog Israel mus rau hauv Hamas los yog Gaza tsis tau tu sai na, ok. Ces yog li ntawd peb mam ntsia saib Hezbollah li yuav xub tus los yog hais tias cov Hamas li yuav xub tus. Hamas mas lawv tua txij lub 10 hli ntuj vas thib 7 los lawm ho qhib rog mus rau hauv Lebanon tua cov Hezbollah nyuam qhuav yog tsis ntev los no xwb na. Es nyob zoo nej, peb mam sib ntsib dua, ua tsaug na. Kuv yog Dr. Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na.